Боккъал волу Ӏелам стаг я Ӏилманча, чӀогӀа Делах тешаш, Делах кхоьруш, Далла хьалха, адамашна, халкъана хьалха шен декхар жоьпалла хууш а, бакъдерг олуш а, бакъдерг, бакъо, нийсо ларъеш а хуьлу, халонаш, эшамаш, мацалла, къелла ловш, оцу шегарчу Ӏилманца, хьекъалца халкъана пайда беш, халкъан гӀуллакх деш, собаре, оьзда, къинхетаме, доьналле къонах хуьлу бакъ волу Ӏелам стаг, Ӏилманча. Иштта исторехь шен цӀе йитина Ахьмад-Хьаьжас. Алзамир, оцу ГӀалгӀай махкара гӀали чу кхаччалца, кхин яцахь, цхьа 15 и салти дӀаиттина, чӀагӀалаш йина меттигаш яра. Оццул кхин сов яра ДегӀастара дона хьан, гӀала чу кхаччалца. Массо а некъаш дона хедийна дара, лаьцна дара. Цхьанна метте бужаре маьрша дӀасавала, ког баккха меттиг яцара. Шайна луъучу хенахь, шайна дагадеъначу хенахь, марха доцуш далахь а, марха къобалдеш далахь а, цхьа а дона, къастийна хӀума доцуш дона, нахана тӀелаьцна дона, таӀзар дара-кх, дарий? ВаллахӀи, дара-кх дона. Вай къоман лелларг, вай къоман хьегна, вай къоман истори, хӀара-м керла истори ю. Амма оцу дийнахь, оцу муьрехь дона, цхьа агӀо, цхьа гӀулч яьккхина вай гӀорташ аьлла оцу, вай уьшал юй, цӀий уьшал юй, оцу чуьра вай хьа ца девллехьара, кхидӀа хир а ярий те вай истори аьлла, оццул аьлла, юкъа хьовзийна дара вай, ма-дарра дийцича. Делахь, со цу хенахь 23 шо долуш вара, тӀаккха хӀинца санна, тахана санна хӀара сурт гуш дацара цу хенахь. Цу хенахь вайн массарна а кхузахь Ӏийначарна дагадогӀуш ду. Вай и федеральный эскарш, иза вуьйш а, и тӀом беш йолу агӀонаш, уьш берриш а кху Нохчийчохь шайн луъург лелош бара, беззаконие яра, нах хаза сан балехь бохкуш бара. Нах гӀелбелла бара, нах охьатаӀийна бара, ницкъ хилла, кхане ца гора, хӀун хир ду ца хаьара. Хи санна хӀаллакбеш бойуш нах бара. Нах дӀабохка а ца кхиадора. ЧӀана а яхана, йогӀийна, хӀаллакйина, тӀаккха суна дагадогӀу, минутка охьа аьтта ю, гӀала юкъа охьа аьтта ю, тӀаккха вай университет, нефтяной, вай оцу къоман къам хуьлуьйтуш йолу, ша йолу меттиг ю, оьшуш йолу дона, университет ерг, кхин ерг, деша меттиг, ишкол ерг, вай дона даима хаза а хеташ дона, вай дуьйладелла, вай урамаш, тӀаккха и дохадалар совнах дона, вай къа ца хетарчара хьоьжуш ма дуй уьш, вайга хоьттуш дац. Бакъдерг дийцича, цу хенахь иштта хӀара дӀанислур ду дагахь дацара. 63 шо кхочу Ахьмад-Хьаьжас Нохчийн Республикин Конституцин проектан хьокъехь референдум дӀаяьхьна. Цу хенахь оцу балхана реза боцурш дукхе дукха боллушехь, оцу некъаца бен тӀом сацабан а, халкъан дахар-машар хорше дерзо а кхин амал доций шена хааре терра. Иза а дара цуьнан хьекъал, кхетам, ийман, собар, сов чӀогӀа хилар бӀаьрла куц. Маьждигашкахь, вовшахкхеттачу метте, гуламашкахь дона Деле доьхуш, боьлхуш, вай вежарий, йижарий, оцунна дона, Дала дона цхьа доӀан жоп делла, и Ахьмад-Хьаьжа ваийтира-кх вай нохчийн къоман дона. Ахьмад-Хьаьжа меллаша оцу генералаша дона, кхуза тӀом беш болчарна дӀадуьхьал оьттина. Сан халкъана тӀехь дона и таӀзар аш кхин дийр дац. Сан халкъана тӀехь и ницкъ ас шуьга бойтур бац аьлла. Тахана санна дагадогӀу суна. Цо майра къамел а дора. Цо аьллачунна ла а дугӀура. 23-гӀа марта и Конституци йийцале, цу тӀе деанарг дийца лаьара суна жима дона, балха вогӀуш, атагӀара, йоккхачу атагӀара гӀали чу вогӀу со, тӀаккха атагӀара ара волччигахь блокпост ю лаьтташ, цул тӀаьхьа дона Баку Ростов трасса дӀасакхета, тӀекхетчигахь, шуьйтара боху некъ. Цигахь пост ю лаьтташ, Пригороднехь пост ю, гӀали чу вулчехь пост ю, тӀаккха чу вулчехь бохург ду, гӀала дӀа а йолаелле ю-кх. Минуткехьа гуттар къаьхьа де ду, дехьа, сехьа тесина сара бу, и къохцалуш долу сара бу. Хьо вахьа а воссо, оцу шина юккъехула дӀавохуьйтуш ву хьо дона, жӀаьлеш ду, дехьа, сехьа хьуна чу а гӀерташ. ВаллахӀи, хӀинца а дагадеъча, бакъволу вайца хиллий-те олий ма вуьсу хьо, тӀаккха цхьана а дас хьуна, ма-дарра аьлчи, Дела воцчо, я чӀагӀо яц, хьо ара а ваьлла, юха чу вогӀур ву аьлла, къаьстина боьрша стаг. Массарна дагадогӀуш ду иза, хутташ меттах хӀоьттар, Ӏедал дӀахӀоьттар, жим-жим порядок хилар. ТӀаккха хӀинца тахана эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча, с высоты вот настоящего времени, вайна гуш ду-кх и гӀуллакх хаза нехан санна ца дича йиш йоцуш, хаза нехан санна дальновидно хӀума дара. Ахьмад-Хьаьжин амалехь вай къоман исторехь хилларш турпалхойн аматаш дара. Уггар хьалха царах ву Тайми-Бий болу Киши-Хьаьжа. Цара санна нохчий машаре кхойкхура Ахьмад-Хьаьжас. Цхьана шен къамелехь иштта элира цо: «Историс ма-дарра гойтуш ду вайна цхьа бакъдерг. Нохчашна уггаре а кхиаме даьхкина шераш Россица экономикин юкъаметтигаш лелош машаре хилларш ду». Цо халкъе дона некъ кховдийра. Вай тахана, вай дона харжам ца бахь, вай тахана дона мича некъа тӀе дӀадоьлху вай аьлла. Вай оцу тӀе дона цхьа референдум йина. ТӀаккха вай конституци дона тӀе а лаьцна, вай хӀума ца дахь, вай кхане хир яц аьлла элира. И бакъ луьйра. Массо а халкъ ала мегар долуш. О, дуьхьало еш лелаш барш дона, иш вай буьйцур бац. ТӀаккха шайн маьрша Ӏаш болу нах а массара а къобал а дина, цо аьлларг тӀеийцира. Кхузахь болуш болу и цхьаболу, эр ду-кх вай, инарлаш, цхьаболу тӀемалой, кхузахь хӀара дӀа а дирзина, хӀара нах паргӀат а бевлла, маьрша а бевлла, Ӏайта дагахь а бацара, хӀунда аьлча цхьа маша баьтта олу-кх дона, иштта маша баьтта шайн гӀуллакх деш нах дӀа а буьгуш, царех ахча а доккхуш, дийначунах, веллачунах, иштта хьал дара-кх вай, ма-дарра дона, вайна дика дагадогӀу-кх. Цу хенахь хилла долу хьаллий, цул тӀаьхьа дӀахӀоьттина долу и хьаллий, иштта вай и кхаж тесина, юха а бан ас и аьтта а дацара, дуккха нах дуьхьал а бара оцу, и тӀеман герзаца арабевлла дуьхьал берш бара, хӀокху вай нохчийн агӀора а бара, гӀазкхийн агӀора а бара. Онда дона доьналла а, онда стогалла а оьшура-кх, и хӀума хьалха а даьккхина, дӀакхехьа дона. Масал долуш, доккха, кӀорге маьӀна долуш хилар вайна тахана массарна гуш ду, вай арадойтуш, чудойтуш, вайн тахана хӀора дийнахь вайн йолуш йолу маьршо, вайн йолу паргӀато дахка, вай махкахь вай коьртаниг вай маьрша хиларе, вай дай хиларе. Иза маьӀна хета суна оцу йина йолу решение цу хенахь вай паччахьо. Оццул хала дона и зама йолчу хенахь, и чекхъяьккхича тхуна боккха хаа хиларх. Боккха хаа хиларх. Оцу дийнахь хах аьлла даг чу дона цхьа кхерам дӀа а баьлла. Цхьа кхане ю-кх вай, алхьамдулиллахӀ аьлла дона, Далла бу хастам дона. Тхуна Ахьмад-Хьаьжа ваийтарна а, алхьамдулиллахӀ дона, тхуна хӀара маршо дона хилийта, хӀара баьхьан оттарна а аьлла, оццул чӀогӀа массо а халкъана дона цунах кхаъ хиларх. И хилли дона, Гуьмсехьа нохчийн къоман векалийн съезд цхьаьна туьйхира. Конституци тӀехь бакъдерг аьлча, суна хӀинца иштта сайна хетарг ала лаьа суна. И конституци еша а ешна, оцу тӀехь хӀара дуй, важа дуй бохуш, и хӀума дара аьлла ца хета суна дукхачу нехан. Ойла хӀун яра, конституци вай тӀеэцчи хӀара вайна тӀехь лаьтташ долу хьал хийцалур ду бохуш долу. И дара-кх коьрта маьӀна, хӀара тӀом дӀабер бу, тӀом дӀабалар вай кхаж тосу, тӀом дӀа. Ахьмад-Хьаьжин, цо йина йолу вклад тахана а даже хала ду, кхоччуш мах хадабо, хӀунда аьлча хан мел йолу а и хӀуманна цхьа и сов долуш, и цуьнан маьӀна, цуьнан масал дало, хьалхаваьлла иштта куьйгалхо, хьалха дуьйна вай хиллехьара, стратегический ду-кх вай видение йолуш куьйгалхо хиллехьара, сан хетарехь вай къам а хьалха хенашкахь кӀезиг хьийзийна хир дарий теша аьлла, иза дагадогӀу. Нохчийн Республика тахана Россин Федерацехь уггаре а маьрша а, сиха кхуьуш а ю. Вай мехкан баьчча Россин турпалхо Кадыров Рамзан коьртехь а волуш, социально-экономикин, политикин бакъонийн, культурин синйоьздангаллин дахаран лакхарчу кхиамашка кхаьчна. ХӀокху дийне бевлла хир бацара нохчий. Халкъехь лаьттинчу балех, халонех чекхдовла Нохчийн Республика хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин хьекъал а, кхетам а, доьналла а ца хиллехьара. Иза хьекъал долуш, Ӏилма долуш стаг вара. ХӀара дона нохчийн къам кхоладеллачхьана дуьйна, шен бух болуш, шен орам болуш хьавеана стаг ву. Цо, миска вуй, вехаш вуй, бахам болуш вуй, ва дона зоьртал вуй, билгало яцара цунна. Нийсонан тӀехь вара, я даржаца, я кхечунна тӀехь ву аьлла дацара. Нийсонца вара. Нийсонца и юхавер волуш вацара. Тхан дас, аса хьоьга ала ма аьлла, олура, ахь вийна вуьйр ву, иза юха вер вац олий. Оццул дона, дийналла долуш майра вара иза дона. ТӀаккха вайн ма-хаъара дона, иза Ӏилма долуш ма вара дона. Бусалба Ӏилма Ӏамийна а дешна стаг вара иза дона, Ӏелам стаг вара. ТӀаккха цунна хӀун ала деза а хаьара, мичахь ала деза а хаьара. Цо аьллачунна нах тӀеберзара. ХӀунда берзара? ХӀунда аьлча цо оцу халкъан бала, гӀайгӀа цунна оьшуш дара. И дара цунна эггара хьалха даьккхинарг. Оцу халкъан дуьхьа вехаш вара иза дона. Халкъана дӀа а делара цо шен са. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Исторехь дуккха а хилла, цхьа тӀех дукха ца хиллехь, и пачхьалкх ша, и къам ша цхьа йоккха киртиг тӀехӀоьттичи, гӀарчӀоле хьалха а волий, и шен къоман хьашташ хӀун оьшу а хьожий, и муха оцу къоман юккъера хьаваьлла хуьлу-кх дукха хьолахь и хьалхаваьлла волу стаг, и шен къам девзаш, оцу шен къоман хӀун оьшу а хууш, ша санна догӀна и кхиберш адамаш дуй хууш, оцу адамийн бала болуш стаге бен далур долуш хӀума дац, иштта генара вай нохчийн истори хьаьжчи, иштта Тайми Бийболат эр ду вай, тӀаккха Киши-Хьажа эр ду вай, Дала къайле цӀанйойла, уггар яккхий киртигаш тӀехӀиттинчу хенахь хьалха болу. ДӀа-схьа хьаьжчи, Франциний, Алжирний юкъахь лаьттина йоккха киртиг яра-кх дона, оцу алжирцо долу гӀуллакх дӀа ца даьржичи, Францин гӀуллакх дӀагӀур долуш дацара, и, масала, Шарль де Голль ву. ТӀаккха Китай, таханлера хӀокху дуьненна а ша долу хӀума латтош йолу Китай, Дэн Сяопин и мукъ кара а лаьцна, иштта дӀадерзийна, иштта оцу могӀарехь дона, иштта йоккха киртиг яра вайна тӀехӀоьттина, тӀаккха иштта и некъ ара а баьккхина, и ца дичи, вай вешан 1 миллион жимма сов долуш долу, 17 эзар чаккхарма дона квадратный йолу территори тӀехь цхьа кӀеззиг бен доцуш долу, оккхал йоккха йолу пачхьалкхаца вай къийсаделчи, бартаций бен гӀуллакх хир долуш дацара. ТӀаккха и барт хилар суна кхин цхьа дешнаш дагадаийта лаьара суна, Ахьмад-Хьаьжас аьлла долу. Цу къоме хатта а деза и хӀума дона. Къоме хаьттинчу, оцу къомо динчунна тӀехь оцу къомаца ша а хир ву аьлла. И ала я цу хенахь, цул тӀаьхьа дукха нах карор бара аьлла ца хета-кх суна. Вайн массарна а дагадогӀуш ду, и федеральный каналашкахь цу хенахь хаза нехан санна йоьдуш античеченский политика яра, СМИ массарна насаждать еш Нохчийчохь, вай Россехь мел хуьлуш болу бохамаш вай нохчашна тӀебазо гӀерташ, вай бехке дан гӀерташ политика яра йоьдуш, гласный, негласный. Цхьацца политикаш бара высказываться деш в сторону эскалации, ду-кх вай. ТӀаккха цу хенахь вайн массарна дагадогӀу вай мел дог хьаьстара, мел вай дог иракарахӀоьттара, мел синтем хилара Ахьмад-Хьаьжас эцу и федеральный СМИшкахь цо деш долу къамел оза ца луш, юьхь-дуьхьал ша аьлларг аьлла дуй хоуьйтуш, вай нохчий малу лозадойтур доций хоуьйтуш, вай нохчий меттиг дӀагӀоттира цо хӀокху Россин пространствехь нахана, тӀаккха цуьнан соьга хаьттича, цхьа къаьстина агӀонаш цуьнан, личностный ду-кх вай цуьнан, иза Къонах вара иза, цхьа шеко йоцуш къонах вара, бакъдерг дӀаолуш вара, харц да, шена цхьанна тарлур ду дац ца хьоьжуш, политически обоснованно ду я цхьанна хазахетар ду дац ца хьоьжуш. ТӀаккха и доглазар, шен доглазар тӀехьа шен са а, пха а доьхкина, шен оццул шен дуьхьало йолуш еш, оцу военныйш кхин шена цхьацца кхерамаш даже хила тарлуш долуш, иштта къонах хиларе вай нохчийн махка къам шен дезаре иштта чекхвелира Ахьмад-Хьаьжа. Вайна дагадогӀу цу хенахь Ахьмад-Хьаьжа оцу цхьана блокпосте тӀе вахана. Цо хьа а кхайкхина, лаьтташ нах бара, чекх ца бовлуьйтуш. Хьа тӀе а кхайкхина, церан командир: «ХӀара хӀун ду ахь лелош дерг?» ПӀелг дохна, мерийн кӀел пӀелг лестош: «Ас хьоьга леладойтур дац хьуна. Мила ву хьаькам? Хьан вайцал кхуза хьайн хьаькам?» Дера къамел доцун дира. Иштта ду дохна и ца хиллехь, вай маршо яккхар ма яцара вайна. Юхийна хӀаллакдина дӀадаьккхинера массо а хӀума. Вайна гӀала ган ма го, шар ма йинера. Тахана дӀахьажал, тахана вай гӀала санна ма яц цхьа а. ДӀахьажал, мел хаза туйна. ДӀахьажал вай маьждигаш ду, маца хилла вай хьуьжарш, вай некъаш ду. Ерриг республика, массо а хьега а хьоьгуш, вайх масал а оьцуш ду. Туйна, нисйина, цӀанйина охьайиллина-кх Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан. И шадерг а дохна, оцу 2000 шарахь дӀа а хӀоттийна, кхин хан дукха а ца хили оцу даржехь яккха йиснарг. Амма оцу кхаа-деа шарахь хӀара мохк дӀакхехьа волу Ахьмад-Хьаьжас вайна дитина болу, битина болу некъ дӀакхехьар ду-кх вайна тӀехь. Къамел дерзош, Дала и референдум, и конституци тӀеоьцуш хилла йолу зама, тӀаккха и тӀеэца оьшуш хилла йолу зама, нах боьхна, нах хӀаллакбина тӀемахь цӀийла керчош цкъа а ма гойла, вайна а ма гойла, бусалбанна а ма гойла цхьанне а. Дала ирсе, маьрша дахар хуьйла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Массо а хӀуманна тӀехь Дала беркате хуьйла. Вай халкъана цкъа а ца хиллачу тайпана цхьаалла оьшу, олура цо. Цунна хаьара, ша арабаьккхина некъ кхераме буйла. ТӀаккха а шен нохчех тешара иза. Цундела ма вара иза цуьнца вонехь а, диканехь а. Шен халкъана вацара. Цунна гӀуллакх дара. Цуьнан лазамаш, лехамаш, сатийсамаш, дегайовхонаш шен а йина. Махкана а, халкъана а уггаре а чолхе беанчу муьрехь иза воха ца вуьйхира. Мел хала киртиг тӀехӀоттарх юьстах ца велира. Дуьненах Ӏехавелла шен халкъ ца доьхкира. Дала декъала войла хьо, Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла хьан.